Indeng Troxy Kebra ke Thom Karbeng Autonomous Council Foundation de mate arni ke the arni katalon. Rumpu vechai ahem bang mate timung phang cho indeng isi chingrum mamai ke paman pon. Hanbuka sarte tirona rong along JJM scheme pen ke claim pona sai phan troknar kep an tangpon lo. Kardong bini prime time berta long pen hilisang pi marvelous rong parpi nonar jo ikta berta angton pen pini bosi ga chikloni pha ingkoi ra ke thom surihini ra ingkoi ra clear ni Karbi People's Hall taralangso Sertalin Auditorium Holalong Karbeng Autonomous Council pen patir piponsi ingdeng Troxy Kebra ke thom Karbeng Autonomous Council Foundation Day katalon. Jai meg ateng ada por phai nar ke bapor national flag mate det pialama pangjar pensi ingdeng Troxy Kebra ke thom Karbeng Autonomous Council Foundation Day ketalon pangcheng pon ada por phai nar kebra chiti mapor ru semson sing ingti khor sing terang anparta sar sing teron langkung habe atuma phan Sertalin Auditorium Hall taralang solong chiki moja meg tame padu ponlo langdam sinang kedam tang pharo kreser kebra phokebra hinyeningkan busiga chiklo ni phai ingkoi rage thomar ni pen Karbeng Autonomous Council Foundation Day ani talon bom bang bomsi piningan arta Troxy Kebra ke thom nang choksi pini ingdeng Troxy Kebra ke thom Karbeng Autonomous Council Foundation Day surihini rai koi rapli talon ponlo bangso karcho mayalong Raju Tisu Chairman Karbeng Autonomous Council pensi chepahem phu ponlo Mayalong aluhiaman pen Karbeng Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang Guest of Honor Amar Singh Tiso MP Special Guest of Honor Longsing Ronghang Karbi Recho Lapen MLA EM MEC District Commissioner East West Karbeng Long Karbi Lameda Mai Karbi Cultural Society Karbi Students Association Anparta Maiphu Chunbang BJP KADC BJYM NIC KADC AAP KADC APHLC ASDC CPIML Kanchas Dikom Anparta Karbeng Long arlo hamphanga song kedo an lapen ke ongdung ara tum chetong dunsi ingdeng thom kebra ke thom Karbeng Autonomous Council Foundation Day mai along RDP do Council Foundation Day laso kikim kera karan ni lo penike laso ni lo ngili tangdak ponno je non kerang je Karbeng Long Day Karbeng Long arani iltung disi council ke long chengal ni kalau soalan ni katalon pon je family dino si talon pon ceng lo non phong bangke katalon ke ceng ke ini pun kan ini lo non pen talon pon ni kan ke thompo kalau so katalon je udah bangke north ke doan six sidur autonomous council atum phanan itum teramet ji hang pensi alang tum emethang mathang cultural laso troop sevan pendak competition sidopo laso competition to depend on 8 item people lake Karbeng Long Day 17 November ni sim tum klempo sir nikon bak ni thomo program do igi wala banke la pen ke organize Karbeng Autonomous Council kan lai silo hinie banke July cheklo arong tin mil tum tim Karbeng Long hinter damji rong sarem humbi damji rong sara apan neng man ping pip se open lapen rong apa sapi bana open pipen
kleng dun kleng sar po bon po pen arbak pen lapen ke sarma sarkumar lapen mekar ke doan kleng dun kleng sar po ke doan riso yang tum pen ni tum lam chupi choi ji government pen kelong kopi pia sayang deng no ake joy pen kelong hamu la sorong kelong PM vai hem pen cheng lok lapen PM vai hem ki pihut mani tangka poisa na hanggun ma lapen reson kat nang pihut pini tangka poisa na hanggun ma officers tum pen cheng lok lapen ke sega chelang ya phan Narendra Modi pipon lo lak phopho tangka alo so lak phopho tangka long so long lema lapen la sa war sai long so long lema la hai bai dak lar sa pen ka chini ya phan Difupen Govind Tiso Karbiang Long Live. Kedamtang musik ni pha ingkora hiniar ni dipu kilometer ke birla rong plimplam atowar phangchua rong pathuak lamalong timung phangcho mate rumphu pen veche ahembang ovenar kep anplengsi kachingro mai padopa Pini bangso mai long abarim Karbiang Long Autonomous Council long MEC ki khitang la pen VDC claim barim sar long sing timung pen mai chepahem phupo ada bakwalang litum pen tirim induk ponsi jaimek dengpo jaimek along rat ka chetong armu bang pharo phormu chetong pon bangso timung phangcho chingum amai lake jasmet room phu pen veche tom korte bang hinia romate ahembang ansi chepang rum pon kachepang rum nang ko alam the lake ovenar kep an plengdet amuluk angbong bang suri isi anbak dopo lapen kachichini ne pena jog kachehang kacheron aputung anta chichini medet po lapen anpara kisung ke boy joy ke joywana huchitame kacherap chito thekje phan pusi pherang kyang no lam the chepaklang dun pini lada get lok ta dole jo timung phangcho chingrum amai hembang chingrum amai nile tum ahok lo timung phangcho ke dopik Karbiang Long dang anta sitame kato kame phangcho phan nile tum pangrum sitame nile tum afusar non owe merkep sirkep on ki pleng thulo Karbiang Long dang ho fusar penchelok laso korte bahini dak tok do rumpu pen wechai la korte bahini asumar an nile tum ke lasila ki do ke thak chejik jam lapen non pu non la owe merkep sirkep on ke chitong lok ta hemisiwet ang aro tame kachichini ne alang son si nang dolo la si puthot hembang ayo anke kachini ji kachingrum ji kisung ge boy doan kachirap thegi fansi militum akemang talap hilo pining ke chengsi lang la si ingdeng si pusi tok no la son ang bang ke ngani da la son ke deng pani don kama tha ke la son lo kene anikan bang kene claim pon je fan chingrum je fan mane kai ma chidam chi wang the la se ha sor ni ke ni kan sek pen pining bang ke jingwai soi soi ma barik ke mang ji ding lo seta pining bang ke barik ha hus tam claim je lo Difupen Govind Tiso Karbiang Long Live. Lakha inkoira truck Dwar Bagori MSC constituency angkang Hanboka Sartheti Rona Rongalong JJM scheme ke claim pona saip Han truck narkep an tang edlo. Non India Prime Minister Narendra Modi ke charipon BJP सरकार ahut kanije pon lake har ghar pani milenge pu kanije pon ver asonsi Jal Jeevan Mission JJM scheme pen arong 3 na constituency 3 ta JJM scheme ke claim pon lo ajahaga dim ke tangte chodlang lapen ajahaga dim ke tang ta dulu lason thak thaksi ladak Hanboka Sartheti Rona Rongalong JJM scheme pen ke claim pon 8% mate phana kep ke tang lo non 20% mate phaning koi an lote langke junlong poputa Hanboka Sartheti Ron abadatum ningje pon rinti Klasi local emisi anparta education yem Richard tok bia phanta it happen ke ronangji it happen ke sorsarangji mesen asai ke claim pona long ke mesen pusi jongdunangji lapen ke sorsarangji puamat ke jopar niamat sorsarare puta chokche pusi hawarada da tumpen ningje pon rinti lapen JJM scheme ke ladak Hanboka det kalilo lason si dei thorong sali thedong dai hori rong tikia lom anta ke claim pon bomlo ajahaga dim anke claim pon bomlo tangte chochot anvedlo puta hawara rada tumpen ningche pon rinti News report Karbiang Long Live
Birta kemi Karbi Anglong ara da phan isi Birta kemi Karbi Anglong tourism asai kamai hin pen ove kimia phan kimisen our site nangwan pilo bangso our site laki housekeeping operation food and beverage steward lapen front office associate lasi bangso our site ove kimia tum cho endonic tha lapen angton klar dagalam thekelong pon igji phan Karbi Anglong tourism asai kamalong humri dam iknon Humri damik tha Karbi Anglong tourism asai kamalong ang. Kedamdang busik ni pai ingkau da hiniar ni Dhansiri constituency angkang apar dikrong hempu klabalong rongkrin arke barat pen nonjong vidisi arpu kachepalong pon niso terang pia phan karcho ajai me ke paman pon. Gambura sarkari gambura lapen prek jam aluhetum chetongdun. Lasonsi labangso mai long mai ke cari lapen aluhi ke pachini pon budhokram sapen ronga rapen vidisia phan ronga long akidu ka kisung alam chathandun lapen unan pen kapachun ponje phan bor ipon rapet luna lapen rong hawar paching thurje phan party alam nimalam chipo pipin pen kengkam che jora pet luna puta mai long niso terang pipen jaitekang. News report Karbi Anglong Live. Bukajan Regional Committee Karbi Students Association Inglong Pho tumpen arpu kimi chipek ponsi chipachini amai ke padupon abirta nang pali. Birta kilong duna tengke KSA Inglong Pho Bukajan Regional Committee tum ke claim kidam ansu se kapang tang pon thuje phan matha ponsi chelar pon phroilo pusi pachini dun. Lal Singh ingti pen kachepayem phupon amai long mai ke phapon alam jayanta ingti pensi than pajoni ponlu. Pinangan KSA long kedu donatum arona tang alam chithan chepare ponsi akimiar pu ke pangtang ponatumamen pangdak ponlu. KSA Bukajan Regional Committee amai phu puthot Lal Singh ingtia phansi ingwai pon thulo. Dun mai phu kangbura timung pen nobin rongpi chunbang jayanta ingti rap chunbang arun hanse dihin chunbang dilip tokbi pachithang chunbang herol hanse lapen bang ingkoi rage thomatuma phan klembang arpu ingwai ponsi mesen pen pachun ponlo. Bukajan pen anantirang Karbi Anglong Live. Tandi pini prime time abirta bangke lapo ansi kangton iglo dumi thakmi kardong.